Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hkra hte ngwipyaw kabu gara a lu ai nhtoi rai u ga, ngu na shakram ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte jahpawt shagu hta ahkying aten jaw nna, Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hkra hte hpe Karai Kasang matut na shaman ya u ga. Dai ni kalang bai ngai hte rau sha Karai Kasang a mungga hta jawm n-gun la na matu, Tam u, ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe jawm n-gun la ga. Shawng nnan, Chyum daw langai mi hpe anhte jawm hkam la ga. Yeremia laika daw kaba 29 kaji 13 hta, myit masin mahkra hte ngai hpe hkan tam yang, nanhte ngai hpe mu na myit dai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni Karai Kasang a mungga hta tsun da ai gaw, myit masin mahkra hte ngai hpe hkan tam yang, nga na tsun da ai. Anhte shani shagu ahkying aten shagu anhte tam gaw hkan tam nga ai. Myit masin mahkra hte anhte tam gaw hkan tam taw nga ai. Rai timung, anhte tam ai lam gaw, hpa baw hpe tam ai ta, nga jang e, Karai Kasang hpe n re ai sha, mungkan a lam hpe sha tam taw ai. Anhte gaw nhtoi hpe n tam ai sha, nsin hpe sha hkan tam taw ai. Nsin a lam ni hpe hkrai sha anhte hkan tam taw ai. Dai majaw, tam yang mu na, nga na ga sadi nga ai hte maren, anhte mu gaw mu ai. Rai timung, hpa baw hpe sha mu ai ta, nga jang e, anhte tam ai lam gaw, nsin lam hpe tam ai, mungkan lam hpe tam ai re majaw, mungkan lam hpe gaw anhte mu ai, nsin a lam ni hpe gaw anhte mu ai, hkam la lu ai. Rai timung, Karai Kasang hpe anhte ni n mu tam ai. Dai ni Karai Kasang gaw shi hpe nambat langai tam shangun ai re. Dai majaw, anhte a asak hkrun lam ni Karai Kasang hpe mu sai i, n mu shi ai i, ngai Karai Kasang hte rau hkrum sai i, n hkrum shi ai i, ngu gaw, anhte na asak hkrun lam hta ahkyak ai ga san rai nga ai. Kasa Pawlu gaw Madu Yesu Hkristu ngu ai mungga hte nhtoi de re n hkrum shi ai ahkying ten hta, shi gaw Hkristan ni hpe hkan sat ai, Yesu hpe kamsham ai ni hpe hkan sat ai. Rai timung, Karai Kasang hpe mu ai shaloi, Yesu hpe mu ai shaloi, nhtoi hpe shi mu mat ai shani kaw nna gaw, shi na asak hkrun lam ni galai shai mat ai. Mi gaw masha hpe hkan sat ai wa n re, rai timung, hpang jahtum mungga ngu ai nhtoi Karai Kasang hte Yesu hte hkrum mat ai shaloi gaw, shi nan nan Karai Kasang a mungga hpe Yesu Hkristu a hkye hkrang la lam hpe bai hkan tsun ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam mung ndai hte maren sha re ai. Dai ni anhte ni Karai Kasang a mungga hpe n mu dingsang, n lu dingsang, dai nhtoi a lam hpe anhte n lu hkam la shi dingsang gaw, dai ni anhte gaw Karai Kasang hte seng ai, nhtoi hte seng ai lam hpe hkan jahten sharun taw ai hte sha bung na re ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte langai hprai hpa baw hpe tam ai, nang hpa baw hpe mu ai. Ahkyak ai gaw, anhte tam na gaw Karai Kasang hpe re ai, mungga hpe re ai, nhtoi ngu ai Yesu Hkristu hpe anhte tam na matu re. Rai timung, dai ni anhte gaw nhtoi hpe n tam ai sha, nsin a lam ni hpe hkrai sha, anhte mahkawng la ai. Anhte asak hkrun lam, anhte a hkumhkrang myit masin hta mung, dai nsin a lam ni hpe hkrai sha anhte tam bang taw ai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam mung, Hkristan tai nga ninglen, nsin tai taw ai. Hpa majaw nsin tai taw ta yang, Karai Kasang hpe n mu shi ai majaw re. Kasa Pawlu mung, Yesu hte re n hkrum shi ai ahkying aten, nhtoi hpe re n lu shi ai aten, shi a myit masin kraw lawang hta nsin sin mak taw ai majaw, mungga hkam la ai Yesu Hkristu hpe kamsham ai ni hpe hkan sat ai gaw hpa majaw ta? Shi a kata hta nsin sha nga taw ai majaw, shi hkan sat ai. Mungga nhtoi lam hpe shi n chye mu shi ai majaw, shi gaw dai nhtoi de seng ai lam ni hpe hkan ginjang ai wa tai taw ai. Dai ni anhte mung, ya ahkying aten du hkra, nsin de seng ai, mungkan de seng ai lam ni hpe hkrai sha, anhte a myit masin kraw lawang hta jahpring da na, tam bang da na nga jang, dai ni anhte gaw Karai Kasang hpe ninghkap ai, Karai Kasang hte seng ai lam hpe ginjang ai, zingri ai, nhtoi hte seng ai lam hpe e hkan hkum pat ai ni sha anhte tai taw na ra ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, Dai ni anhte langai hpe na asak hkrun lam hta anhte tam ga, hpa baw hpe tam na ta? Karai Kasang a mungga nhtoi hpe nambat langai anhte tam ga, na a sin mak ai myit masin kraw lawang hta dai mungga nhtoi hte nambat langai jahtoi la ga. Dai mungga nhtoi na a myit masin kraw lawang hta htoi mat jang she, anhte ni gaw nhtoi de seng ai lam hpe bai hkan tam mayu wa na, nhtoi de seng ai lam hpe anhte matut na hkan tam wa na re ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang gaw nang hpe tam shangun mayu ai gaw, nhtoi ngu ai Karai Kasang mungga hpe tam shangun mayu ai. Dai majaw, myit masin mahkra hte ngai hpe hkan tam yang, ngai hpe ngu ai gaw Karai Kasang hpe tsun ai re i, Karai Kasang hpe tsun ai. Hkan tam yang da, nanhte ngai hpe mu na myit dai. Karai Kasang hpe myit masin kraw lawang mahkra hte hkan tam yang, Karai Kasang hpe mu na, nhtoi hpe mu na, nhtoi hpe lu la na, nhtoi hpe nang lu la jang, na a asak hkrun lam ting hta nhtoi tai mat yang, nhtoi lu mat jang, nang galaw ai lam mahkra, nhtoi de seng ai lam hta chyeju byin wa na ra ai. Nang tam ai lam mahkra mung, nhtoi de seng ai hpe sha nang tam na ra ai. Dai aten hta na a asak hkrun lam mahkra gaw, ndai hta grau nna, Karai Kasang jai lang ai, Karai Kasang shagrau ai hkrum na ra ai. Kasa Pawlu na asak hkrun lam gaw, shi nhtoi ngu ai mungga Yesu hpe shi n mu shi ai aten hta, shi na asak hkrun lam ni, shi a myit masin kraw lawang mahkra nsin tai taw nga ahkying aten hta, nhtoi de seng ai hpe shi hkan hkum ai, hkan ban ai, hkan pat ai, hkan sat ai. Rai timung, nhtoi ngu ai hpe shi asan sha lu la mat ai aten, shi hkum nat nat masha law law hpe nhtoi jaw ai wa tai mat ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang mung nang hte ngai hpe dai ni nhtoi hkan jaw ai masha shatai mayu re. Dai majaw, anhte langai hpra gaja wa Karai Kasang hpe mu nna, Karai Kasang hpe lu la nna, mungga hpe lu la, nhtoi hpe lu la let, masha law law hpe nhtoi jaw lu ai ni anhte tai ga, ngu na dai ni mungga kadun mi hte yawng hkra hpe n-gun jaw dat ai. Yawng a ntsa Karai Kasang matut shaman ya u ga. Hpung shingkang arawng sadang hkren ai, nga yawng dang hta hpe madu ai wa, na mungga hte yawng hpe bang maga, daru magam yawng na lata hta rawng nga, yawng a ningpawt gaw madu nang rai, yawng a jahtum mung madu nang dai, shakawn ging ai madu nang sha rai, madu mying nsang, madu shingkang, prat dingsa gre